Talsa kabui tongkha nwngjaknai twi manya. Bisramganj Pushkorbari amchio tongnai tongkosong lukurok. Haini bagwi jolijak bwrwi bodol. Salsa twi kwrwi wngma bai se samung khlaimaya wngwi thango. Phiyaba Bisramganj Pushkorbari amchio tongnai tongkosong lukurok talsa romwi twi manya nwngjaknai. Ri ra sunani, mairang lota hunani, abo khe hakchalni kok. Swkang nwngjaknai twi se ma khati grao. Twi kwrwi langma kwrwi. Salsa mai chaya tongmano, phiyaba salsa twi nwngya tongwi maya kebo. Bisramganj Pushkorbari amchaio tong kosong tongnai lukurok talsa kaui tongkha nwngjaknai twi manya. Tabuk wngkha tungmani jora, saslangni jora. Twi kwbang nangmani jora. Tukuna bagwi nango twi, nwngna bagwi nango twi, suna bagwi bo nango twi, songna bagwi bo nango twi. Twi karwi mungsa kwrwi. O twini biyalono kwlaijak Bisramganj Pushkorbari amchio tongnai tongkosong lukurok. জল দিয়ে দেবে, জল দিয়ে দেবে, ঠিক করে দেবে। একদিন হসপিটালে জায়গা, কোটি কোটি হসপিটালে জায়গা। জল দেয় না, 15 দিন ছোট ছোট বাচ্চা লইয়া আমরা এই কিভাবে জল আনি, জল দেয় না, আমরা 15 দিন ধরে জল আনি। আমি তো স্কুলে যাইতাম না, জামা কাপড় ব্যাগ ধুতারি না। আমরা সাপ্লাই ছাড়া কোনো কিছু, জলের উপরে কোনো নির্ভর নাই, শুধু সাপ্লাই উপরে আমরা চলতেছি। এই সাপ্লাই যদি বন্ধ থাকে, তাহলে আমরা কি করে আমরা জলের ব্যবস্থা করব? এরপরে এই যে বিওসি তারা কত ভালো, তারাই আমরারে জল দিয়ে বাঁচাই রাখছে। তারা যদি জল না দিত, তাহলে আমরা কই যেতাম? তাহলে সাপ্লাইটা দেয় না কেরে? তারা এখন পাইপ নষ্ট, কোন ইঞ্জিনিয়ার বলে কাজ করে গেছে, পাইপ পাঠাইলেছে, এখন পাইপ নষ্ট। ওখানে কত কত কাজ করা জায়গা, কত কত কাজ করা জায়গা। আমি কিছু পুরা বা ডজার দিয়ে এইভাবে কত টাকা করে। আপনারা খাওয়ানোর জলও নাই? না, না, কিচ্ছু নাই, কিচ্ছু নাই। আমরা সাপ্লাই ছাড়া আর কিচ্ছু নাই এদিকে। আমরা পুষ্করিণীও নাই, খাওয়াও নাই, কিচ্ছু নাই। এই জায়গাটার নাম কিতা? পুষ্করবাড়ি, পুষ্করবাড়ি, বিশ্রামগঞ্জ পুষ্করবাড়ি। তা আপনারা কি চাইতেছেন এখন? এখন আমরা জল চাই, জল। আমরা জল চাই, জলের ব্যবস্থা আজকের মধ্যে কইরা দিতে হইব। আর নতুন পাইপ পাইতে পান, এই পাইপ থাকতো না। এই যে কত কত জোড়া দেয়, ছুটে যাবো গা। এরপরে আমরা তারারে কই যাবো? আপনারা মেশিনটা কোনটা, জলের মেশিনটা? ওই পুষ্করবাড়ি সপ্তরথী ক্লাবের লগে। মেশিনে কোনো গন্ডগোল নাই। মেশিনে গন্ডগোল নাই। মেশিন ঠিক আছে, পাইপ মানে এই লাইনের পাইপ, তারা অন্য লাইনে কাজ করতে মানে অন্য কোম্পানি কাজ করতে গিয়ে পাইপ ফাটাইছে। তো ঠিকঠাক করে না কেরে? ইঞ্জিনিয়ার ধরে গেছে। আমরা জল নাই না, আমরা জল পাই না। কোনো পুষ্কর নাই, কিছু নাই। এটা ইয়া না। সারাটা চলছে এই সাপ্লাইর উপর নির্ভর। কিতা হইছে আপনারা, সমস্যাটা কিতা? জল নাই। কয়দিন ধরে? আজ 1 মাস ধরে জল নাই। আপনারা এনো? ওই বিওসি জল আনতে বাবা দেখা, বিওসি তে জল আনে। আমরা জল আনতে পারিনি। হ্যাঁ, ঠ্যাং ভেঙে গেছে গা, ওই তো জলই তো ঠ্যাং ভেঙে গেছে গা, ঠ্যাঙে গিরা ফুলে গেছে গা, দেন। আপনারা পেয়ে দিবেন। কয়দিন হইছে আপনারা জল পান না? 1 মাস হইছে। এই জায়গাটার নাম কিতা? পুষ্করবাড়ি। কেরে, জল নাই কেরে? তারা বলে কি বলে, পাইপ বলে, কিতা বলে, মেশিন বলাইছে, মেশিনে নিজে বলে পাইপ গেছে গা। বিওসির প্রমাণটি বাবা দিকটা জল আইনা চলতেছে, এক কলস কইরা মাইছে। বুঝলি? এই জায়গাটার নাম কিতা? পুষ্করবাড়ি। বিশ্রামগঞ্জ পুষ্করবাড়ি। হ্যাঁ। এই, এটা কথা নি, কর না। এক পরিবার নি, বলা পান। Puilano khulumkha norok jotono no. Chini o Mohana Mediclinic o bo doctor, bo doctor phaiwi naiphai norokno tini sawano. Chini oro phaio child specialist doctor, ENT specialist doctor, general surgeon doctor, gynecologist doctor, neuropsychiatric doctor, general medicine doctor, tei pain relief ni doctor rokbo phaiwi naiphaio. Hinkhe norok dakti dakti late yakarwi chini Mohana Mediclinic o phaiwi naijak phaimano. Tei chwrairok lumkha, kuchukha, chaimayarok wngkha, amoni bagwibo norok naijak phaimano. Tei norok je kunu operation khlaina muchungkha, kidney o pathor wngkha, gallbladder o pathor wngkha, amoni bagwibo norok naijak phaimano. Tei chini okra chakra horo thumaya, chaimaya, nungmaya, sori ayukmayu kosto wngjago, amoni bagwibo norok doctor bai phaiwi kwrwngwi kaham khe naijak thangmano. Belaino doctor kaham. Tei chini bwrwirok je kunu problem wngkha, somosya wngkha, bwrwini doctor bai bai phaiwi norok kwrwngwi naijak thangmano. Hwnkhe amono sana muchungo ang o kokduk number bo rijak tongo. O kokduk number o norok booking khaiwi, online twi ticket khaiwi, mung swiwi naijak phaimano. Ang aswkno sana muchungo chini Mohana Mediclinic o phaiwi dakti dakti phaiwi naijak phaibaidi, amswkno jotono hambai. Khulumkha jotono no Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi tongthok Akshaya Tritiya ni hamjakma tei chibai yapharo. Phainai bwskangni salmari 10 April simi 25 April salmari jora. Chini Radha Krishna Jewellery tongwi phaikha kaisa kotor offer. O offer o manwi thanai rangchakni per gram o 700 khai discount, jotono koijao phai manjaknani bagwi. Tei diamond making charge o tongnai 20%, bini logi o mannai diamond value o 20%. Tei silver jewellery making charge o tongnai 20% discount. Tei oro gemstone bo nai mano, gemstone ni value o manwi thanai 20% off. Old gold eba old diamond exchange khai thani o bo mannai 100% exchange value. Manwi pai brum brum no tongnai logi o kaisa gift. Chini showroom every week no khula tongnai. Chini o Radha Krishna Jewellery soita branch tongo. Bo borokni thai wngkha Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Belonia, Udaipur tei Polo Central Mall. Abono norokno chini store no visit khaina bagwi ang koijago. Khulumkha. Chini o offer o phai manjakna bagwi jotono kha bai khuk bai lamsogo. Khulumkha, hasteni joto lukurokno Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi jotono hamjakma tei chibai yapharo. O busu senao Baba Goria jotoni nok nukhungo hamari kuplung khe tonina wngthung. Jotono tongthok Goria ter. Radhakrishna জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গৃহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু, আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল।